Madanm Letimi Doukli ki avek nou dan topik konversasyon. Nou pe koz en pti pe lo bann progranm spesyal pour lanplwa e la nou lo skills development. Madanm Doukli, apprenticeship scheme, kot i tonbe li anba la? Annan apprenticeship scheme ki bann manrmay i fer dan pos-segonder, pe koz lo la. Sa bann manrmay, par egzanp, ki'n fer apprenticeship, dizon zot kot SIT, mon konnen i annan, apre STA. Wi. Zot, en fwa zot konplet zot letid, akoz zot konplet zot skills, then zot anrezistre anba My First Job. Zot ganny plase. E keksoz ki enteresan avek sa bann manrmay ki anba apprenticeship, parfwa zot ganny plase pli vit ki bann manrmay ki'n fer zot letid formel. Akoz sa bann anplwayer i dir ou sa bann manrmay la, akademikman, wi, petet zot en pti pe mwen bon ki sa bann ki'n fer zot diploma, certificate and whatsoever. Me selman zot pratik, zot fer li byen. E en keksoz ki nou'n realize, nou'n vwar osi avek sa bann etidyan, se ki ler zot al interview, bokou fwa, zot fer, zot donn sa 110%. Akoz zot konnen zot pou dir zot interview, wi, petet akademikman zot napa sa bagaz, me selman i konpense. E zot fer tre byen, bokou zot ganny lanplwa avan sa bann. Akoz sa bann ki... Me mon kontan ou dir sa, e ou ki dan lanplwa petet, ou a donn mwan ou lopinyon lo la. Mon krwar ki konman en pei, nou negliz skills development to the point ki ozordi, parey mon dir, nou bezwen pe enport dimoun pour vin fer ziska met blok. So skills development, bann lekol teknikal in vreman ganny neglize. E la ou pe dir mwan pour dir bann etidyan ki lo apprenticeship i fer telman byen. Eski sa i montre nesesite pour regard nou progranm skills development e technical studies? Totalman dakor ek ou. Mon vreman strongly believe konmsi ki nou bezwen revwar. Pa zis revwar progranm, me revwar ki kalite ledikasyon ki annan dan sa curriculum. Eski i azour avek demann lo labor market, par egzanp? La mon pou donn ou en star la. Akoz san nou pa pou kapab kontinyelman, par egzanp, la bokou, nou'n koz bokou lo IT, non? Tou dimoun in al dan computer. Me pa i ven ler kot pou nepli, be what about sa mason, sarpantye, plonber, nou napa. Zis mon pe dir ou, nou annan, ler nou al dan bann lekol, par egzanp, dan lekol lagrikiltir, ou pe ganny zis senk manrmay ki'n konplet dan lagrikiltir. E mon ti zwenn en garson, dan pe koze, i dir mwan, "Miss, mon tou kou mon anvi fer lagrikiltir, me selman, ler mon ti lekol, mon miss ti dir mwan, non, mon pa pou kapab fer, akoz mwan mon malen, mon al laba." So, nou bezwen, it's a mindset ki nou bezwen osi sanze depi dan lekol. Pa akoz en zanfan, li, i pe ganny A, B, C, ki li bezwen al A level. Finalman, i son lentere, e se sa lentere ki pou fer li fer byen dan sa ki i fer. E osi pour skills development, pour sa lannen bann manrmay ki pa'n ganny, nou vwar pour dir en gran kantite manrmay ki pa'n ganny pos-segonder. E nou'n anrezistre 125 manrmay ki'n vin kot nou pour skills development program. E ladan, en keksoz ki mon'n kontan, mon'n vwar de trwa garson ki zot anvi al fer mason, plonber. So nou'n konmans anvoy zot, par egzanp, i annan ki nou anvoy kot PUC, i annan ki nou pe anvoy dan bann lezot landrwa travay. So, ou vwar, me selman par kont, Jules, i difisil akoz i annan paran, i annan paran ki vini ki dir ou, "Non, mwan mon piti pa pou ale fer netway lasanm, pa." Me sa ki sa zanfan i anvi fer. So nou osi, as paran, nou bezwen zwe nou rol, annou pa fer nou zanfan viv nou rev, me les sa zanfan viv son rev. Koz en pti pe brefman lo Skills Development Program, ki bann domenn ki zot pe plas bann zanfan ladan, bann etidyan? Nou pa restrikte dan okenn departman, me bann pli popiler, wi, me selman i annan bann sa ki nou apel bann high demand. Bann high demand, par egzanp, dan konstriksyon, dan tourism, sa. Me selman bokou bann etidyan, par egzanp, i annan sa presyon kot zot tou zot anvi al dan biro. Sirtou bann fiy, en. Me selman i pa en keksoz ki an gran demann. Me se la kot nou bezwen counsel zot, regarde, koze, e la ki nou kapab plas zot dan bann lezot areas. Me selman dan tou sekter, non, nou pa restrikte. Konman i ete lapros bann co-workers, bann travayer dan sa bann landrwa travay, anver sa bann etidyan, ouswa menm bann lezot adilt dan sa ka, ki vin dan zot landrwa travay anba sa bann progranm? I annan ki very welcoming. I annan ki kontan letan i annan bann dimoun, akoz an menm tan i vin en helping hand pour zot. Bann, napa sa bokou presyon. Me selman par kont, mon pa pou dir ou non, nou annan bann serten dimoun ki zot, pour zot, zot war sa marmay konman en threat. Sirtou bann ki en pti pe pli aze. Ou konnen, konmsi en zenn vin pran mon plas, vwala. Me san realize pour dir, okontrer, i pe vin ed ou, prezan ou pa sa ki ou konnen, akoz, ou konnen, apre en pe letan, ou osi ou bezwen repoze, so li ava ganny sa kantite leksperyans ki ou annan, ava ed li pour build, pour sa ki li i konnen. Ouswa i annan petet ki tret zot konman sa son piti, konmsi mon boy, mon piti, nou konnen pour dir bann zenn konmela pa kontan ditou sa zafer mon boy, mon piti, akoz zot le ganny trete parey en zenn, parey en profesyonnel, ouswa parey en zenn travayer. Tret li parey nenport ki travayer. OK, Madanm Duclair, annou koz en pti pe lo sa lot progranm, My First Job. Nou'n tann bokou koze lo la, me apre nou pa'n tann gran keksoz. Ki pe arive avek My First Job? Ou konnen, Jules, parfwa, letan keksoz pe al byen, nou tant pour nou pa koz lo la. Me selman nou touzour rod bann bout kot i annan problenm. I pe al tre byen. Tre byen. Pandan sa, i fer trwazyenm lannen ki nou pe fer lenplimantasyon sa. Dan premye lannen, ler nou ti fini nou premye lannen 2016, nou ti annan nou zis 10 etidyan ki pa ti ankor travay. Lafen 2017, nou ti annan zis de ki pa ti ankor travay. E pa en pe dir pour sa lannen, nou'n anrezistre 633 etidyan e ladan 303 pe travay. So, i en progranm ki mars tre byen li. Akoz sa bann etidyan nou, nou al dan lekol. Ou konnen ki bon avek tou sa bann progranm, se ki nou pa asiz dan biro, nou sorti, nou al kot sa bann dimoun. Mon rapel dan mon letan lekol, mon ti rod mon louvraz mon menm. La, avan zot fini lekol, nou al dan lekol, nou anmenn bann lazans, Private Employment Agency, nou al anrezistre zot, zot ganny zot job card, nou annan en database ek tou zot non. Me selman en pti, parfwa zot osi bann zenn. Eski ou pa krwar zot pe al tro lwen la? Eski zot pe ed sa zenn ler nou pa pe retourn dan sa ki ou'n dir mwan taler, sa ki vin depandan lo welfare, nou pa pe in a way, petet, donn en pe tro la, si ou pe fer tou, akoz ou pa les li rod son travay li menm, e si pa gannyen, ouswa guide li through. OK. Se pour sa ki avan, la, to, mete bann zenn ki pa ti pe ganny louvraz ti o. Akoz sa bann zenn pa ti konnen kote pour ale. Ou pe konpran? Se pour sa ki My First Job ti antre. E ler My First Job in antre, pour bann... Ou krwar sa syek ki nou ladan, Madanm Duclair, zenn pa konnen ki bor pour al ganny travay? I annan ki pa konnen. I annan, wi, fransman, i annan ki pa konnen. Me i annan ki pa fer zefor pour li konnen. OK. I annan ki koumsa. Me selman ek sa lapros ki nou'n anmennen la, nou'n vwar pour dir i annan en gran bes dan unemployment rate avek bann zenn. In sorti 12%, in ariv 10%. I ankor tre o, so, i ankor o, 10%. I ankor o, me selman pour... Si ou progranm pe mars telman byen, kot ou, mon dir ou si byen, ou dir ek mwan, non, i tre byen. Non, i tre byen. I tre byen pour My First Job. Nou pe dir youth unemployment. But youth unemployment, it's still an issue. Yes, it's not only the My First Job. 10% zenn ki pa pe travay, i bokou, Madanm Duclair. Wi, wi. Me akoz si ou'n kapte zis 2%, mon pa pe blanm ou, en, konpran mwan byen konmsi. Mon pe zis sey rod lozik ladan. Si My First Job scheme in kapte 2%, ou pa krwar ki sa scheme ti devret petet annan en lot tournir ki ti pou kapab kapte, dizon si ou ti'n kapte 6% dan sa 12%, mon ti a dir ou omwen 50%. 10% youth unemployment, i o, o, o pour nou pei. Wi, mon dakor avek ou, i o. OK. Me selman, par egzanp, mon pe dir, My First Job, se en pti bout, en pti, pti bout dan sa 10%. Wi. Akoz sa 10% la, eski sa 10% i sa bann marmay ki'n drop out from school depi sepa mwan ki lepok, ki personn pa'n anmas zot. Zot ankor lo semen, zot ankor zenn, zot ankor lo semen. Se pour sa ki mon pe dir, prezan nou pou bezwen, se sa ki nou pe sorti. Zis pour donn ou en legzanp. Ale. La, komansman demen, nou pe al Corgat Estate. Nou pe sorti dan biro apartir 4 er. Nou pe al rod tou sa bann ki, parey ou pe dir la, nou bezwen konmans ale, al rod dan tou dot. Parey ou pe dir, wi, petet parfwa nou pe donn tro bokou, me selman ki nou kapab fer, si nou anvi dimoun i debourye, leve, aret depan lo sa welfare, ale, nou pe al anrezistre zot tou sa bann ki pa travay. Akoz ou pa pe travay ou? Eski ou anvi travay? Prezan si ou pa anvi, ekout, nou a konnen. Wi. I byen sa ki ou pe fer. Mon siport ou, mwan, en. Ou annan 10%, 2%, ou'n anmase anba My First Job. Ou annan ou 10% youth unemployment. 10% resours imen lazenes ki, e se bann zenn, se zot ki pou annan en pli gran karyer, akoz se zot ki ou bezwen zot. Bann ki deza la la, pa reste bokou lannen. So, se zot the pilye nou workforce. Ladan ou annan 10 poursan ki pa pe travay, en. Ou annan en progranm My First Job, ki ou dir i pe mars tre byen. Prezan, ki pe arive? Eski zot in fer en letid pour zot konnen dan sa 10 poursan konbyen ki napa skill ditou, konbyen ki'n fini tonm dan sibstans e ki pa kapab ganny anploye, e konbyen ki nou kapab tap in e bann resours ki nou devret pe konsidere? E en pli gran kestyon ki mon pa pou demann ou pour reponn, me mon pou demande, e mon ti a kontan PS Lanplwa ti ava la, akoz ki nou annan 10 poursan zenn unemployed dan nou pei ki telman o, e nou annan etranze ki pe vin fer sekirite, zardinyen, bann pti louvraz ki nou bann zenn pa pe travay. Me sa, annou met sa de kote, en. Annou al lo My First Job. Wi. Non, parey mon pe dir, parey ki ou'n dir, zafer, si nou fer letid, petet sa bann letid nou bezwen ganny fer. Akoz ler napa rezilta la, napa letid. Ziska ler napa sa letid ki pe rode konbyen ki'n tonm dan drog, konbyen ki'n isi, konbyen ki'n laba. Me selman, Minister Lanplwa i travay ansanm avek bann lezot lazans. E mwan mon'n vwar, akoz mwan, parey mon pe dir, mon lo sa bann komite, en bon pe nou bann zenn ki dan sibstans. En bon pe. E sa bon pe ki dan sibstans la, eski ki kantite zot ki kapab antre lo sant? Eski kantite zot ki anvi sorti dan sibstans? Ki kantite ki anvi travay? Sa bann kestyon ki mwan osi mon poz mon lekor, e bann kestyon ki nou pou bezwen adrese. Parey ou pe dir, zot bann zenn, nou bann fitir, me eski nou pou annan en fitir kot bokou zot i depan lo drog? Sa osi nou pou bezwen vwar. Se pour sa ki petet ou vwar pli ale, ou war dimoun ki menm ki pli vye, resteman kontinyen travay. Wi, annan etranze, parey ou pe dir, nou pa pou al lo sa, me selman wi, annan etranze. Me selman nou bezwen osi poz nou lekor kestyon, akoz nou annan etranze? Eski i akoz petet en dimoun ki zis anvi fer vini etranze, osinon akoz nou napa sa workforce? Bann pti louvraz ki ou pe dir ki fasil, fasil. Eski nou bann zenn i anvi? Sa lanvi osi la. Ou annan bann statistik ou? Mon pou napa statistik la. Be akoz Minister Lanplwa pa'n fer sa letid pour konn sa bann issues? Akoz zot pa'n vwar li neseser pour zot kapab annan bann data ki ou kapab defragment li, apre konnen konbyen poursantaz dan sa? Nou'n fer en letid pour youth unemployment, me selman pour al dan bann sa spesifik parey ou pe dir la, sa mon pa mazin nou'n ale, me selman i en bon ide, mon kapab, nou pou bezwen, nou pou napa sa, nou pou bezwen. Madanm Doukli, mon dernyen kestyon pour koz lo sa job fair ki zot pe al fer, avan mon les ou off the set. Wi, Zedi nou pou annan en job fair, e dan sa job fair nou fer li ansanm avek Minister pour Antreprenarya, Business Development. E dan sa job fair la, nou'n ganny plis ki 60 lorganizasyon ki pare pour vini, kot zot pou annan zot bann advert, zot pou annan zot bann vacancies, e la mon pe enplor tou sa bann ki napa en louvraz pour desann, pour vini, akoz bokou fwa i annan bann dimoun ki ganny lanplwa atraver sa bann fairs. Kot zot vini, zot pou vwar kalite louvraz ki annan, zot kapab poz kestyon sa bann anplwayer, akoz zot pou la, kapab poz kestyon e ganny zot larepons, e nou pou konmans depi 10 er ziska 4 er apremidi. Sa Zedi. Sa Zedi ki vini, ICCS. Savedir tou zenn desann. Tou zenn desann, tou sa ki pa pe travay desann. E prezan, apard sa fair, parey mon pe dir, nou pe menm konmans sorti, kot demen nou konmans al Corgat Estate ziska Sanmdi. So, ou vwar en kantite ki pe ganny fer. Mon pa pou dir. Akoz pa Corgat Estate premye, akoz i annan en komite, en task force ki lo Corgat Estate? Wi, wi, wi. Nou pe konmans avek sa task force. Akoz parey SS Esparon in dir, nou anvi konmsi annan sa model, nou konmanse, akoz tou keksoz, si nou tay, nou al fer li lo en gran scale, apre nou fail tou kou. So, mon krwar i byen nou konmans pti pti, nou vwar kote nou bann defi ete pour nou kapab, ler nou move the next district, nou konnen kwa ki nou fer byen, kwa ki nou mal fer pour nou kapab aranz la. E i annan dimoun ki, e sa i en konsern ki deza vini dan Bonzour Sesel dan lepase, kot sa bann job fair, e pa neseserman bann ki zot fer, me bann, par egzanp, ki bann lotel i fer, par egzanp, resaman ti annan ki bann lotel ti fer. Kot zot dir avek ou, souvandfwa, zot pa anploye dimoun, zot dir zot fer sa, zot interview dimoun, e annan kantite dimoun ki desann, apre still, zot al rod zot bann etranze pour vin travay isi. Sa i en konsern ki'n enn de fwa antre isi kot nou, kot Bonzour Sesel, kot bokou dimoun i dir, sirtou dan domenn tourizm, ki zot rod zot bann etranze, sirtou i annan petet i fer vini fanmir oubyen dalon, e zot plas li, zot fer sa zis konman en prosedir, apre zot dir zot pa'n ganny kandida ki kalifye pour sa pos. Me mon dernyen kestyon ki mon ti le demann ou, i annan pour fer avek, mon le zis retourn lo URS. En dernyen kestyon avan ler mon les ou ale. Ou dir ki i annan osi bann dimoun ki lo sibstans. Eski i annan en swivi, dizon, pour bann ki lo sibstans ki zot pe anmase, mon ava dir, anba URS, e eski i annan en limit kantite sans ki ou gannyen, dizon, ou'n vini, ou'n travay, ou'n fer 2 semenn, casual, swa 1 mwan, apre ou arete, nou met ou dan en lot lanplwa, ou pa marse. Eski, dizon, ler nou dir nou'n met ou dan kat landrwa, ou pa'n serye, nou arete konsider ou laplikasyon? Eski i annan en limit? I pou bezwen annan en limit at some point. Apre, par egzanp, en dimoun ki vin lo URS, dizon enn ki nou met li lo full-time employment. Nou vwar pour dir, wi, petet i pa kapab, i konmans pa manke. I desann, i al lo casual, akoz casual ganny peye, zour ou al travay, zour ou pa gannyen. Me si la osi i konmans donn bann problenm, nou apel li, e si nou vwar apre trwa plasman, apre trwa plasman, si ou pa pe fer nanryen, ou pe zis ale akoz pour ou dir ou lo en progranm pour ou kapab ganny lasistans, then nou arete. Akoz i annan bokou pour nou deal avek. Nou pa pou kapab tou kou pe koz zis avek ou menm. E zis en sel ou, kat, senk, sis dimoun pe travay ek ou kan i annan lezot ki pe atann. So apre trwa plasman, trwa lesey, out. I pa out, me selman nou met ou laba en pti kou, nou ava, i out. Pour en pe letan, apre nou ava rekonsidere. OK, Madanm Letimy Doucly, mersi pour vin avek mwan dan Bonzour Sesel ozordi bomaten. Welcome. Vwala, sa ti Madanm Doucly ki ti pe koz lo bann progranm spesyal pour lanplwa, e Madanm Doucly i direkter zisteman pour sa ki nou apel bann progranm spesyal lanplwa, e i ti pe koz avek nou dan topik konversasyon.